dam diai ruam thuruk ziak tu toni daral te he story hi video masalama ka da to khania a phuai na ngai thla ka hreum do ni poin min lo hra thiam mai niang chu tun tuma chuan then sang to lovin ka ron zom khoma lom khatin ka ron da ve thung do na ni tin hetianga video masalam zom khom hian ka ron da ve thin to do na ni thalak te hi google thalak arem chang ka ron mang mai ani e YMA Information Center tangin kotang mi puita hriat tur kan han puang ange gal hriat pui le lal non puita unaw zong turin tho chua le tur ani e pulian khomain kota in nga khom tur ani ya YMA member te tlomngai taka thok chuak le turin kan han in ngen le ani e aron ti vau vawa tuk thuan kan ki lai ani ya kanu chuan chomin khorpa in voin chu kal velo maila kawati do e iladam chiang silawa atia kal le ro se mundanga aombo char chara tun hi kan khotlang tana a theina alan tir ve hunani hi alo ti hluk luka kapa hi chak chuak namania a tong kam hi ati hluk hluk ve thin renga a sha thang lo ta chuan nel omlem lo takania ma se sha chiang te ro chuan an ngai na in an chiat thata po an ron ve berani thina kanu ero sai lo lel savu ta thakal zel ani thunga lunglian fashan zaidam le thinnel tak eroni atong kam chuak hi adam tapa athu afing viau zel bok kan kho primary school tua head mistress na athok meka kapa ero contractor ania midik le thilfel hlela kutsil zel thin mi ani awang ero chuan a contractor ni na chu mi contractor te angin kan hlok pui ve lem lo kan khuwa zo pui hi ma mit district chunga omania a khotlenga nuamin boruak a zowa maya ami cheng te po kan vun adikin kan mel thatlang le a in za sari somnga vel don kan ni ome thing tlang kholian tak ani ber mai chu branch oi me po pathum awm ve a ke ero hi chu kan khuwa ko om tam lo viawa pol som kapa sa tangin silonga le kha zirin ka om ta char chara ka ho ve chang pun aizola ka pi le pu te bula ka tal tam jok thin mani lukhan MPhil history ka zawa PhD ti tuma bul kala tran le ma si in kan kholama ka ho ve a achan po in sakan tum wangani unau pali kan nia upa ber datu kania ka u mei chia chu pasal na in aizola an beng bel to a kanau che mi pa hi chu ram na to lam tui pui rum rut ania kan huana en kola apui king tho khato viau kan te bernula ero pol som pani apas nuwa SSA nuwa primary zirtir tu na amu ve lo maya iknuwa BA ati thale a kan khuwa ngei thok tur in kan khotlang hruai tu ten ma an la a thok thei ta hlawa chung ko khasak nuam ve pangai tak jong kan ni e kan khuwa ka ho ma ni khata chi lal hriat pu te unaw hi an bawa ke ero kan khuwa ka thlen ma in kapu te na kar khat vel ka om to a ka kal that lo wang in ka ho thei lok lo ani boke kan khuwa ka thlenga mi bozon an ngai ngal ta si a ka hrisel lo awang hian kanu hian min ngai tu do thin atin ni kan chung ko lam chu du to gila unaw bo ta chanchin hi atlang pui ka han suyange hriat pui le nun pui hi in changbung chi an ni a hriat pui hi kumsom pathum ni in anaw hi kumsom pakhat ani thunga anu le pa te hi nikoma khan annu uire na awangin anin thena anpa pusoma hi mi hrisel lo tak ha taka na tok theilo boxop ve do rang mai hi ania annu ero chu viak tha tak hrisel ve tok tak thau moi tok takania fa pani an nei nuwa anno pang ber achiata naw alapai zuile talawani anpa bor somna awange pheijong ka hrelawa an thenom tlang wallaka a uire ta a voithum lai an in man nuwa pusoma thin atur tabik lawa an not chuak ta ani rini uirenu tu an khuwa kan khothen om ralwan khuwa a ho phei tangala a uire na nen la in nei ta nge an ri chuang lem hlei lawa an pa adu khop lo ti chu khotlang mi tangai da na ni pusoma ta chu khosakhar save tak an lo ni bok den na thok tu ber an han om tak lawa chuan an tlan hiam chak khop mai fu huan zau do an nei chu an hral tangoda
afa te pahnih zirna chhun zawm nan a hralhna pawisa chu a dah tha ve mak ani pazoi oi tak fa te hmangai tak ani tih ka hria a vu huan hralhna then khat chuan dawr hawng ve a farnu ten an pui ron boka an pa fathum ei khop tur chu an dawr chuan a thok chuak ve thathuai ani mi ten an lo khongai bok nen afa te chuan hring tu nu na chu thei ngil min thak thei hek lo le anu te khuwa chuan an jin fawa khoin hnai tak chawhmakal zen zone kan nia kan khuwa ai chuan ate zoka Friday chanu a anu bula pathian ni mang tura an chuak chu anu te khuwa chu an lut talo renga anu mang angin apasal hlui awashil chuan an buai zota ani azan la in chung khatten an han zong tuak toka theire takin are vong mai si atu ka chuan khotlang hruai tu te hnena thlenin thalai zong deuh thaw chuan kan zong ta ani ma se mu tu reng an omlo vo in hi an bo tanga nili na chi ania nizan ka kalna chuak le in ka khuate asik le a ka tha azate chiam lo khop mai ma se ka pa zo yang khan to chu ngai chu chul ti na khaneya pusoma ka khungai wang po ani pakhat ome kanaw mi panen chuan kanin siamal mala ama ang bokin ka pa chuan khoi hmuna po mizo tlangwal in ni angin zom thole in thla da takin omlo dur upa te zai ngai je in zukche ula zamo fiam thu ta kha zuknui pui ve hok su thiat tok chung te mit ti kham zonga chet lo hi kan puina langsar thakani ati nguta ani po hi athok chuak ji a ma se akong a her hlok maya tuar chal hle ma se an che chuak pui chni hek lo kanu chon cholian tok tak min fun saka puan hlap pani atum tela kaip thea chuan ada boka kan mi bo te hi nung dama in mu arin om to lawa arwang in mu huna an lo treat ek to view mai thei puan hi ruang khu nan in mangdon nia ati siama kanu nge ilo chuale thei po ka ring lo sin ka thian pa zwala chuan lo ti a ani hi kan branch YM treasure ani a tlangwal to ngai le huai san takani lian thel thol mel chelo tak zaidam zet hi ani a sual rong bol ta tan chuan ator hlel om viau thung mei thai fa ani na hi ain bo be tir ngai lo athok na sa a so thing mun chin li mun anei riap mai pathianin athorim na te mal som sakin aso thing te chu a hral chuak na sata a tuna chuan in le lo thatak adin to a anu le a farnu tenen hasa em lovin an khosa to ani ka thian pa ma ni se anun tluang le tlang taka wang chuan ka ngai sang fo thin in nga khom chung hian thanpui te na thingpui hang zu inila ka thia an ri toy taka a phur vak lo ti ka hrathiam thanpui hi ka tlei rol chu atanga ka ngai zong ania wei tak kanin hmu lo chung po a katana rin om tluan thling ani thina a chung te pon min ai bik lova unaw mei chia hlir panga an ni a apa puro thuam hi patai marum ru ania thanpui hi an unaw jing no pang berdat tu ania an upa ber chuan pasala nei to a thanpui u chi ruati chuan hriat puate unaw bo mani chi khan pasala u ma chu tak chu ani ka thian pa zuala mit meng tingwai tu chuni wei tak anin ngai zong to a puro thuam ate point mit mei chia an mu ngai lo ruati chu thanpui chang tu chi ania thanpui hi kabial no ni lo se ruati chu kabial no kani ti rang ti tur khopa thanpui ne na in ang an nia an mer tha a an vun analin anti amamin adip hlea an lo fel le zel bok nen in leng po an nga thin le ka ho zak changpon zuala nen kan rim dun mai thina ni ka ho ma thakhat vela zuala hian aril runom lo thu minun shilfo to a ruati chu aizol tanga zir tir tua run thar nen anin nim nai riau ni omin aran soya ruati min mei mulo se chu tlangwal chuan avir pei arin lo thu te ruati nu ngei poin abiak that zia te aron soya makkat tilem lo ruati nu hi million ngai sang ve chi kha ani miawa zuala hlau angei in ruati le tlangwal chi tlan donin an chanchin a hretangai lowa hriat po adu hek lo puro thuama thin arim viau ni om takani
thanpui ero chuan a u chu a than thlata uruati hian upui hi adu velo hrim hrima a huat ma nak alain uzuala bak a hmangai lo hreom ati thule kanui na du pui wanga anin zia soifo alo khamizan an tlan dun hma zan a khan uzuala hi lo lenga anin hawa uzuala hian itlang wal pa nem chuan hling takin omro u ka kut ka sile alo thi ani ome amang ang em a atu ka khan min kau tir atuma uzuala la rama alo riak dai boxi chuna upui lo leng chuan uzuala le ralwan kho a abial nu hlui a hmu dun thule in runi om taka thlam lam an pan thu aran soya uruati chu a thinrim ta em a mire rolian ti taka zana khan upui kha azui chuak tamai ani karing a hmangai le du wang ani lo hrim hrim ati tlata zuala ka hri chuan anui maya thanpui po hi karing zo chia to leinem a unen thiam chan nan chuan raman siam mai ani chu ati ngata ruati ta tlan dun buai thlak na chu puya chung te omna le tu te nge ti reng an shelo chu ani puro thuama chuan ti hian in kol sela kan lam miau lo chuan angai thalo hi aron hong le tho thawang min timwal pho lutuk lampo atul na ka shelo zuala tlangwal fel lutuk nen anin zui reng emoti laya mi padang lo reng mai chu ka hmu pha ga chuan omse ka wasil khopang ati mi renga anwero chuan kam khat puin a fanu thawang chu a hau ngam lo phai lui kan thleng thla a mun lia kanin thendara zualanen po kan pol alen angzela keini pol chu saphai lui lama kal tur kan nia hetianga mi bo hi tun main kan la nei om ka hrelo thuitla ero an omzo zowa khoin lungrual tak kan nia mi zo tlom ngai na po kan la bo sal lo hle saphai lui chu ralwan khuan nen kan in ram ri na ania ralwan kho thalai engemuza an lo thleng boka chiat na lamma ni se fiam thu tho a lo nui ham to kan om ve renga zel thel dawa che ero kan om lovin ka hria saphai lui atanga kilometer khatling lo dawa dam diai ruam a oma ruam rai nuam zat mai tlifim tamna ngo thata gina hual vel ania ralwan panna konga an chho chara ha taka an chho nuwa kong chuk thui lo tak an kala ti chuan he ruam hi an po a an than sa te ti dain an chol ha dam thina chu wanga dam diai ruam ti ming phua an ni aruam tak zuk po chuan athim de urui thei hiala a chan chu ngodur khupina hual vel ani awang ani helai ngo hi ralwan vc tan an hum hal tlata ala cha thle reng ani saphai lui kama ri buk kan suala riak tura kal kan ni lo na a shan pa a kal le tho angai dona wangin kholama bu faile pon thu la turin rol thar fel deuh te an tira kan khoram le ralwan ram chu adap chu kan tum ani taber mai zualanan thin thi vung khopa tui haldang chara saphai lui rom kan fan nuwa beidongin ri buk lam kan pana angui bur mai chuan kan nui atizalek lek mai nui ngam chi ni in ka hrebox hilo ei rel kan buat se a diktak chuan phairama om reng kan i awange katha anawin nile nga thlan saphul kaya wa to nuwa ei rel han bole chu ka chak lo tak zetani mut hle ka chaka gadam thawak lo bok nen ma se keini aya kal hlazok chau mel tak te po phurber angmaya tho thang pa a an chet awang chuan lo ol der chen nuam ka ti bik silo tui ka choya thingtlem ka fom boka mei kan chep hlu a sapui laka in venna ani formang chu ri abuk pakhata mi somni zel kanin kula anuam thamin kan cholak po a thatlang hle zanre ei kham chuan mei pui hualin kan thu khom let a ti phung leng kan vura kan khopa pathloi fiam thu thiam zet cher thing azu he awang a anupui fanau ten an chhuah san to miswal ero ni si lo chuan an omna lui saphai lui an ti chan chu asoya ka ngai thluluk hle a ama chuan he lui hi ramri lui kan ti mai thina akum tak chu ka hretalo keipo thingnoi fom rual chau kalani ilai hian ania pem thar an oma ko chaglama tanga lo pem an ni ome an pa chu mak sak deuh ram phong phosho thei deuh hi ania an nu ero ti dim dem lau tong mel pureng hi ania
fapa pathum har zet an neya zan khat chu pa ber hoin chak ai chidin he lui hi an fanga zinga po an lo la ho thei lo awangin nu bermang ang chuan than khoweng te apun ta top maya mi than hem ngai te chu an tlan liam vata lui mong lam zo ho chuan ngun chhina ipta puila dumbur an chara ngai thalo taka an kalzel nuwa no pang pani chu an mutamiala ma se an taksa chu anal pura an mit chu an khap fek ringot mai chongpo an chong pheilo zo na chang chi yaza an ni lo wangin mi then khatin an zon ho a then khat chuan pa berle no pang pakhat zong thurin luimong lam chu an zo le ta zela leng kir an thleng ta a hel na konga kal an han tum chu kong kha lo bodai maya mak an tina samaya hel ngai na om ta silo leng kir chu sang lutuk chu ani lawa an noi ali ero athuk le ni omin an sei leng kira chuan an zudak wanga chutia an da lai chuan ngun china oin ka fa te pan hi ka peto cha keile zel po min be seyamo tun tum zong thi thlengin kanin beyang ati ri hian hria makta em chu an thom hriat chu leng kir to palitling lunga tanga an hriat ani tlat chu ani an han aw vak thina are mak boxi ti dan tu vela an thut khom lai chuan thian te u than ruala chu kaip te pui in charna bul lung pui chunga a ome min hon san to ra u tian doli bula khan khoya ma in pem koi to lo nan ani chuan anuna hlan ta in lo ti don nia ti in ngun china o ngai mai chuan aron ti le ta a rol thar deuh te phei chuan an hlau to viawani upamin pakhat chuan nguna chu tiang tur ani lowe inu pui fanau te ingai to lom ni lo kir le ro khonge iom ti in aw let ve a ma se ram sa sham ngur thom bak hria tur om lo chita voile khata leng kir noya tui chu sang taka aron in vor suawa saphai lian em rap thak zet hi leng kira chon aron dak ta hru mai ani chu an tre ngal haka tu saphai chu mi hring ang tak hian anui ta a zun che phung te po an om hial ani ome ti chuan saphai chu lithuk taka chuan atlum lut le ta ngal ani than rual po ngun china sei ang khan an mule a ameng war veka akai ni inan hria a saphai beizui ngam ero an om lo aniang tu man an sei zui to lo alian em a mi hring ta chu olsam takina dol thayang ti riat sa ani tian doli bula thil om zia an han sei chuan a trap homa chuti rual chuan thoveng hok mel hi apua a hlau thong mel te kha a re ta dai ni inan sei thil om zia an han zo chian chuan an pa chu doi lam thil ti thin ani thule a mel ma pakhat chu saphai adol tira chu a mel ma pa laina pakhat doi lam thiam em chuan phubalak tumin saphai mangin ave tarenga mun ral muang dia an hriat na hmuna an pem kual na sa ma se saphai chuan a zui zel si elai hmuna ron pem le in phuba chu lakin om tangenge ani om chu an fa tenal pil pel po kha saphain alo dol to aluak chu ale an lo ni a ma se andam chuak ta hlawa than ruale ero in thlen pui atanga dar ka thum vela mang ang taka rak nok chungin acha thlazui ta ani tian doli chuan vai pasala nein a pasal teram lama an pem le to ani khatiang thil mak awang khan saphai lui chu alo piang ta a ma se tu man saphai chu an muzui le to lawani ati cha chara ngai nom kan titlang aniang kan ngoi du khloma mei kan chom that le nu chuan mut zai kan rel ve tana zualan an puan khat kanin sin troma a vot lem lo boka anuam tok view mai lafak lawa si hal a uru ro a savatiar nak thompo ala re lewe kamu hel tran siar tia chiang em a mingpui tia min ko tu ori awa in ka har talol maya kamit kamen rolin savatiar nak thom te kha are ngal duok maya ori chu ka ngai chang le a ka beng theri ani karing ta dewa zuala hnung chunin ka sai sira muthil chu ka tum le a kamu hel le tran don tia mingpui aron thile ta dut maya ma se ka hlau mi lo a chan chu ka thian pa zuala o ani tlat le hoi tuma kan siam ram lai chuan kanak nema min lo kheu zewa ka le hoya alam chu ka wa hoi chi chu
ka chu chuak hlal mai rap thlak ti zetin zuala chu ka melh ta renga amit chu ameng pual hru a asam kir lek lek buk ve ang reng deuh kha a tho sung mai boka a hmui ti sawiin a var tak chu a then thu boka thian pa ma ni se a siam che dan chu mu nuam ka ti hau lo mai meipui chu a rem tran to a midang chu an mu hil vek ni om takani a then chu an hnar tuar tuar nge a chet lak dan tur po ka hrelo ham hai taka ka thian pa ka mel reng lai chuan ka tu khum zon chia hian ruati o ngei mai hian mingpui aron tile ta a kein rin ma in ka rak thot maya kamu manga lo ni silo zuala chu ka zuk mel le a amit chuan chiang zatin min lo mel ve kul maya a ha chu a then to lova khurdar da chungin azak noya ka zuk bana ma se kasir le hnunglam malama khoi hmun atang po chuan min ron ko tanui ngei maya tu ma an har theilo chu makkati ani tlangwala pumpa han aw vak chu ka zak ve box hi chuta kota meipui ka han che chu thleron thovuk vuk hian a chem hlum ta mi le ngala thla chu a eng vak lawa ma se zuala mitin min la en kur ti ero ka hriat na thazam te hian min hrilani mi pa ka ni alom le ti in ka leitar kala chuaka ka han tal eng wa a mei chem tur chuan ka tho chuaka midang mo ho chu har ve se ka du awangin kapal phei nok nok hloma van nei asiamin kanwal upa harwang tak chuan a oron thian ta khat mai mei chu ka chem thale a luimong lam chu ka thira dum de thlok no ba ka zuk mulo a thim thlar ruai bok nen buka kalut le a zuala bula chuan kain thol ngam to thlot lo zuala bul chi a mu chu dim zetin kanor pheya abula mu ne na anin kar chuan kain thol ta tha na ka sana ka ina dar khat le minute somni pathum chi alo nia karil ru chu akal thui ta kher mai ruati o ka han hretangot kha inge a chan ni ang tinge zuala kha ti khana om zuala chu ka wathle ka tui zeta mu hil ang mai hian alo thusak saka ka hlauhna ai chuan makkati na sajok tlasang le ram huai te hi an om chu ka ringa ma se kalaton lo wang in ka hlau mi lo kapa hi parorum ti taka kan tet lai atangin min hrual na sa ram hnuaya phei chuan kan wak dun na sa thin le ram huai om hi a ring ve lawa lo chu khoi lama ani mai a fa te po huai sen turin min fui fo thin eng po tok ula in fia ma lo chuan in rin thu in soi ve ngot chu in fia hnuwa in du le in hlau chu don nia ati thin ma se tun tuma ka thil ton ero chu ra pom lama akala ka thian pa alo ni ngen chu tianga mu mal lo taka ka ngai tu na ka kom lai chuan ka hriat lo karin ka lo mu hil ve tamaya makkati le em chu zuala bula ka lo mu le chu ani enge thling zelang le chik taka min lo en reng tu zuala chuan thil dik lo a omami ikalna a chuak le ami aron ti a ka phuzok mai tuk chuan tur kan rel lai te chuan ka ril ru ka komol mula keima in ka thok mup mai ani mi thu sei ka hrelowa min lo chik tu an om ti po ka hrehek lo thian pa ni zan i om dan kha chu makkati khop mai ka ti ta mi a bangbo mel deuhin a hoi hu a eng tin nge ka om ati a midang hriat phak lo na tura ka kai pheya thil om zia chu ka soi ta veka kei ai ma a makti mel hian min mel tlok mai ani ni zan khan ka chaw bok nen mu mangbo thak khopin kamu hila i sei chu eng ma ka hrelawani ati dam dup maya ka ring hlel lo eng thil emo in ati buai ani ruati chungchang ka sei chuan a bank khon viauna a ngai thlak du lo ang main amnol atuma abial no amhanga em chu athi to nge enge ato ka hra silawa dik tak chuan i zana ruati o ka hriat atang khan ruati chu engemaw tak atok ani ang ti ka ring nget tlat to mai tu tiang che chuan zuala po chuan angai tu ani ka ring puyanen anin ru ka tang khan anin bepop talo hrim kha ani a puro thuamala intipa ve tak ani wangin biak po vel kha chul atilo bok nen than puile anu chuan puya kol an han tuma a switch off tlat mai si a ruati ero a phone a chiat lai ani awangin a keng lo hrim a chu tiang chu thil om dan ani awangin ngai thatna chi ni in ka hreto lo hriat puya te unau zong tur chuan kanin pu cha le trana
zuala nen asanga kal chu zep lewa chuan kan hre riau ma se sei chu nuam ka ti si lo van nei thlakin arwal khatin kan kal don ta hlo maya mizo ni hi avalo nuam tak em tranem ngai taka mi bo kan hanzon atang chuan mizo kalo ni hi van nei kan ti tak zet ani na chok na mum ni ka moma kan chuak ta a tun chum chi dam dia ruam de pa kan wa ka a ruam tak chu kan va po che lo dewa mi bo ta chu kan aw vak vak hloma nga chung kan lutan tia borak chu avot ngal ri maya tlan sa po adai song song mai arwam arai tha in thing ding ta chu an upat mel to hlom kher mai rol top top in riat puya chu kan kowa kontu ero a omreng reng silo kha rul kati rol chuan zuala chuan rang zet in rul ngan lian fe mai chu a chempui riam zet chuan alu a chok mok maya an lo tlan khom trak traka a chuk man lo chu kan van nei le rul lupung chu kan phuma a taksa ero kan khaya kan kal le ta a pui ka phuzok mai ruati o ani le tlat ka hoi kwal vata chung lama tangin min ron ko le a ko hoi chwa engma ka mulo ka ma a zuala kal chu ading chuta aron le hoya amit chu asen rama tinge kaloti satli a ruati o khai sheve em aron ti tamaya ka ding yil zot mai alo sheve chiang ani chu o i sheve elo kaloti vata anui toilet taka ngoi rin akal le tamaya ong phishit do kan kalai chuan ka ke ka chep suala kain ham tang man to silawa ka tol thata zela zuala chuan min ron bana min ban phasilo ka dul thip zok zok chu ka hria ka kang thora athim mup mai chuan avot em bok mingpui min ron ko nok nok tu om ti ka hria ka cha thei silo phun sur sur thom ka hria enge an sei ka sa thei silo nangma wang ani hi engkim hi nangma wang ka thian pa zuala o chu chiang takin ka hria le lam tong ri ero ariat nok nok ni mai hian ka hria kalu chu tuin aron the huwa thian pa harro i thi thiang lo nia aron ti shrok shroka thinrim rol thi ka hai bik lo kamit chu ka han meng siara pher wai hian kanu ni om tak hi ka han huwa kamit chu ka khap sak saka fia takin ka mu thei ta hloma min ngai tu mel zata ka chal lo dap tu kanu chu ka mel tarenga tinge heta kanu ka mu ram hnuai ka om ani kha lei pi hrit dewa ka tu pala ka lumani khomole ni chin loka po zuala le tu emo in biak na kala hria lom ma se tuna khonge zuala chu kanak veilam ron na zok awang chuan ka then chak chaka kanu chuan kha na chok na hi eiro inak le idul vel hi apil hrut alom ma se iwan nei jok ilum na kha asang viu ani ome an hnuai la kha leng kiar hlui an ti mai saphai lui lo pian chan kha ani le ngal khata itlalut lo kha alom om lutuk zo ati chara oi omlo saphai li te chu lui monga alom karil ru in katia ko tong chuak thailo ani zo ke bu hop min bara kala tong mi lo chu mak an ti rodawin ka hria tong chu katumalom no tu om zel atin ni thanpui pon zana minon kana akut nel thepin kanalai a hanzut vel te chu nuam dang dai takani ani nen hian sex kan lamang lova zep thu a cheng lo kala warzina nu pui nei katum tlatani ni hila zan khat lai ka ngoi nuwa zan ri ei khama katum lok bo ni mi lowin kanu ruati kha athi ani karing katita an ming phok kher asin chuti lai tak chuan mithidar aron ritaval valmaya zuala aran luta mi bauta chu an hmutoa an lo thitoa an taksa po acheto khop mai aron ti luta zo artui minon hum sak thata khonge an hmu kalauti vara ka tong du veta chu mak ati do aniang minron en ho a ilum na thlang loka leng ker hnuai khan an lo om rengalom chuti rual chuan thil mak do ati lai chuan ruati ruang mo kalauti rengota amit menga mak ti na lo lang chu hai chi ani lo ruati ruang ani le ni lo chu ka hrelo ma se hriat pu te una ruang an hmu na tlanga lungpui chunga lubung taksa alo let ve renga alu ero an hmu zo to lo aniang a taksa chu a cheto lutuka chulai hmuna chuan an phum tangot mai ani ani chiang lutuk ruati kalauti tuara kadara minon khoi pain
than pui ta chung kwa itiral khela nge fiana lo chuan ti khan soi to lo hramte alo ti supa keipo kom dan le ka tong kam chuak chu ka hrathiam bik reng lo thil dang aril rupek nan kalum ve lai chan chin kha ka zota khatia ilum ta ga kha chuan thian te ka kau chu la ka ron chuk nga la ilum thui hrap le nga la I thi ngai don an hi ka ti man hiala sin reife ka ron zon nuwa che tui ti chip chepa ilet reng chu ka ron muta a ruang mu na chak lok ani awange thil rim na tak ka hre nge thian te ka awa eng mai hra si lawa ka hlau thong mana sin ti chuan kan zon hong che a thil rim na tak awang khan tlangwal then khat ngai thalo chuan itlak na bulvel chu voina anwa phang le a rin ang ngei in ruang chu an muta ani ilum na atang khan leng kir kha nai si a lum thleng la chuan thianpa nungdamin kanin mukher in ka ring to lo amit menga min ngai to na lo lang chu alem atel lo ma se mi dang lo thlan mani om taka abiak kha tunge chu zo kadua amak lutuk kangam tlat lo khohar ina min kal sana kanu nen chau kan om du na nu ruati tlangwal puya kha in tho puya ni lom ni an chung te chanchin po eng mai hrelo mo ka ti hlol maya mit menga makti na nen min mela ruati ringot po chu ingai elo ni e puya kha misual tak chu ani lo ma se aprout ve dewa a chung te chanchin ka zo pon chung te ka nei lo van lai tla kania ati mai thina ma se voi khat chu a rui tumin hetiang hian min hril ve a kanu hian min pai lain ka pa chuan nu thloi lu khung dai maya kanu ril ru na lutuk chu mi a ang ma in a khosa hialani unau po pani kanei ve a ma se ko u te chu an chanchin ka hrato ngai lo kanu chu ari ru a ha em awangin re thei takle hrisel takin min paya ka pian hlim hian a thingal ani rai che a thi ani ber chu ti chuan kapi tar to takin min en kola kumnga kan in kapi chu athia kapute anu pui sual em awang in kapute mang angin nu cham ina min da ta ani nu cham ina tang chuan fa atan min la le a min la tu ta chu kan za zuar an ni a kan hausa khop mai ka tlai rol chu atangin gan zangol ka vei to a ti chuan le kha ka zer chho ve zela kapa chu zan khathil thuin athi thut maya kanu la chu zu nen lu asuna pasal anei tawata a pasal le afa te chuan min ngai der lo maya pol som panhi kapas limin kanu bula kapa thoro chia mu ka du thu ka hrila aru kin ukil bula min hruaya kapa chuan aizol veng hulum taka ain chu ka hmingin a lo da chu baka poisa fai cheng nuai som lai min lo da boka abak chu kanu chantur ani thung kanu pasalin min pom ve thei si lo awang in kapa in min ro chuna chuan ka in danga ka poisa chantur po kala chuak thangal boka arukin ka hausa ve im emani chu ganja kanghaya thei to pinjirna lam ka wara ma se ka graduate zo hlima zirtir tunha ka dila ka muta hlau sia lekha zirsan zel chu ka ban santa ani ti in ani le ruati khan adu ve tak takem ni du okong lewe ka bula po aron trap to alom anu sona du pui tlata puya po keima ngai hian mi inkar tu boi lo turin ka hril thina lom engma isevelo ati zela anin ruk lai khan zual a hirama ariak tak takami ariak ani om takani ruati khan puya kha adu ve ta ni in angaya ari runal to kha ariak bo tamai ani karing ruati du lo chung chu puya chuan aru thei do nam ni chu tak chu lom makkati adu lo hle si a engtin le ain ruk tir le mai thei ti hi ati ve mai boka muchuakin min zem chiai cheya mingpui dam de ruama ka khombula ruati ding rang chu ka mel renga asam chu atha nuanga a mel chu adang bai mai boka aral tial tiala about adaya ka mumange atak tak ti ka shelo atu soimol khan ka re ru ati buayani tak sana te po atha chau ve zela ka ngai thatlo na ero apung tual thung si thanpui te na kaleng zuta zan khat chu achung te mut tho nuwa thanpui ruati ta zanchin hi ingai ven ngai si lawa andam nge an thi ti tal te chu ngai ven vela athalo mo ka ti ta phong maya
kanu nen kan sei fo alom mani a ka u kong te I aizol zin la khan a han zong mureng reng silo upuya in ni om taka chuan an han kal nge ya ma se aloin kal bur mai si a ti ngai na tak po ka hreto lo ati a kan sum thei lo chuan kamu mangle safai lui kama thil thleng te kha ka hril ta veka aming pho kop mai mingpui avan mak em ve keipo ilum zana khan mang thalo zet kamanga ka u ka lo hmu a thanpui uzuala hi hlat ro ti ringot thi alo se ka har chuan ka thanin min lo bual hu vek mole kanu ka hrila ani po angai thalo khop mai ati a ka reru awak thui ta kher mai kanu le pate ka soipuya mangchia in min kalsan ngai heklo zuala ero ka hlat ta viau mai alo leng te ani ngot lo chuan kanin kom tam ngai manglo rama ari agreng boka ka thian pa hi hlat ngot na chan tur ka hrelo na a ruati chanchin soipui ka tuma piang a thil dang a soi dei zeli ka hre thiam to lo a reru nat wang ringot chu ni thein ka hre to lo ani ti chuan zan khat chu puro thua ma chu khun khan takin ka ti puita thilom zia ka hril fai lenga zuala ka rin hlel thu po ani po en ngai tu amuk ve mel khop mai rem kan ruata a aizola puya chung khatte han zong chuakin chinchang han hriat tum sela chuta thil omdan azira chet lak zel chukan tumta ani thian ba tunlai chu min ngai saklo hle mai I mel hriat satli mai ang chawin min en to ani ka hra thiam lo ati a amit meng chu angui hle a khongai na thu tak kanaya ma se ka hnai ngam si lo en pa nak tu khian ruati ngai venturin apa akal don sin katita a ameng phel phat ti chu ka va mu thei eng danga min chang ta lo chuan thian pa than pui hi nei itumem ati dadai maya pathian in rem ati ani phot chuan aner saka nei tla ka nei lo ati maka ka tong le main athawa achuak ta daya ka bangbo rei lo zuala hian than pui nen kanin kara hiam thlak atum thi kanem het mak ro thuama ngai chan chu anita zanria kan ei lain thanpui nu aron tlan luta mingpui thanpui ati a athlop hloba ka tho wata ka ngai a thalo tak zet ama la chu lo thon mel zet hian ameng tal top top boxi thanpui abo ati thei ta sama ka tliak nop diberin ka hria eng sei set set lovin ka champui ka chu thuta ka thian pa zual te in lampanin ka tlan ta chiam maya ina chuan anule anaw anlo oma thin rim zetin khonge zo sang zuala hi ka that don ani thanpui a hruai bo man hi ala hmunge yang ka ti tuara anu chuan lo thon mel zetin mingpui in sum sham ro mama chu tukina rama riak lut turin achuaka ati a ka rin hlal na chu azul tel mai mang ang takin ka chuak le a thanpui ten lampanin ka kal ngala mian lo pungkhom tre to a anu le anaw tenen chau an oma a unula kha aizola apa zuin an kalvesi a an thlaphang hle ti ka hrathiam mai ka so bul mai tuk in atang khan om dan adik lo trana cho po a etlem khop mai a chereng reng kha phel phung ani mai cho e khama thing kan phur don atia a chok ngal ani mai tlaya thleng po alo holo awangin kanu ngai thalo chuan kot chua awamhuaka chuta chuan pusaya fe hongin a em le nam aron char thu a hrila chu mi hnu loga thanpui chu em le nam telowa dam diai ruam lampana akal thu no panglui kal hoin anron soile a kanu aron honga cho kan eisana athim thet to boxi a kanu chuan I u ming puya ka vashrilange ati a ti chu thanpui naw thu swene kanu ero atrap ringot mayani thanpui phei hi chu adwa bik emoti tur ani a anin po bik reng boka mani loka unaw bote awang in khotlang kan buai to a tuna ka hmangai em le kanu pui hual chu chin hriat loin abo vele ta chu an sia kan valu pa chun engwanga zuala kha ring hlel nge kani min zot ta renga achin chuakin ka soi ta veka mak anti mel hlom mai thanpui nei tlak ani lo min ti sakdan ka han ngai tu te khan thanpui hi alo ngai zong ve reng ani lo mo ruati nen anin an em wang po ani thaya ka ngai tu na kal thui zela
thanpui te ina len ka rot apianga a hnial zel te kha alo ngai zon ruk wang ani thayangem kadam lo laya thanpui minon kan laya aron lu ve tumpo khan thanpui chu ruati pon atluk lo kha ania te ati tak khamole thanpui hodona po awathla ani kha thanpui ngei pon uzuala hi ami zia amak to e ache dan hi ka hlau tlak ati to alom ka thian thaber ni a ka ngain ka bial no min ruk bo sakamo ka thin rim na hri thlak tu tur ka vamamo tak azana zan chuan thanpui kalna lama chuan thalai engemaw zat chu kan liam thata a thenkhat ero zualate lo lama riale fin fia turin an kala damdiai ruam chu ral khatanang chuan athim rui maya khuta khuan ka hmanga iber chu alo tlureng mai the sin thin phu zoi zoi in ka pan thazela thom re duk chuan ngai te po ati thalo dewe rom kan han lut tran don tia bak lian fe pani hi an ron thlok chuak phut maya kan phu dual mai a votin athim rui boxi mei cher kan chi thlua then khatin thanpui an lo kowa chang tu reng om si lo mingpui ruati o ka han hrele ta thut chu ka phudora tle min ka kalfal dewa ko hoi ruaya ka ma zona dum de thlok nel chu ka va mu a ka ril ru in mithi thla rau hi dum de an chang thina lom ti in ka va pana mingpui aron ti tham le priak a kan sum zo to lo ruati idu chu soiro khonge thanpui ka ti khur dat a dum de chu ka zui zel thawa mana kalumna lei phi hriat mun kha ka thleng ti ka hrathiam ta lau thona hlir hian ka khata lengkir hnuaya khan thanpui ruang chu alo let ve rengangem ti in ka hma a koi hrui ka man don che ti in pottu om ang mai hian ka tol kir ta dot maya a chan hriat si lawin hlau na mak takin min tuam chiai maya tukhum sam a tho fuk mai le kan hung zang la hlau na awangin azamer mer boka kabula chon tu emo ading ve ni hian ka hria a min lo mel kor ni tlatin ka hre boka malam ka pan ngam ta thlot lawa ka thian te omna lam pan tuma ka pen rual che chuan so u ruati avan ang adam lo mi le no pang o hian aron ti a khoya tang lo chu nge ti ka hre ho lo ani so ehe so sar puya mi pa no pang ori ani a ka mitsul mai khang no pang pahni thita te ori nge kha ani karinga an tharau chuan enge momin hril an tum chule tuna chuan ruati ka ngai ven lo thanpui mu ka du ani chakzet in kalim chho puata ka thian te bul ka han thlen chuan min zon an lo tum me ka kalfal dewa wangin an lo hlau thong ani ome zan hnuaya chuan eng ma mu thai ni hek lo chamin kan ho ta phota maktak main chumi zan chuan kamutui kher mai jingkara thanpui ten lama ka va pheya anaw mp bula chuan u khan phone a kengem katia alu athinga room alu ta thanpui phone chu ka kuda aron me bela anu ero en thiar me ka reipo omlovin ka ho phei tanghala thanpui phone chu ka han cheka ka message alo tar thadula zuala message po mutur omlo a call list ka han en chuan lnt a sefian voithum aron kola aba ka omlo message chu ka han check thale a lnt nena anin biak na chu ka met chuaka uzuala ka hlau thanpui message le film khuro tia lnt na chan let na ani chu zong chu lnt chu ka phone in ka han kola switch off maka tu tak niang mo tuk thuan ei khama chuan an in lampanin ka thok phei vele a mp chuan lnt chu a hriat lo ka zota a hrelo damdiai ruam chu kan tuam le a ha ma ila ka hmangai tan chuan poi ka tilo khonge a omang a ril tram to ngotang min nga yang emle nge arwang chau hian min lo ngak to ang ka ril ru in ka tong trai miela kalum na hmuna khan ka vakal le tangot maya tim khur takin ka kal zela zuala ka hmuhna ka om dan tur ka suang to a ka en ro sakuk kuk ane bere lengkir ka han thleng trep tia kan hmu e ti auri awang chuan ka ding chota rang takin ka tlan chho puata ruam rei kona chuan alo thu sop nei maya thanpui chuan min hmu vele milon pan ngal ka ringa ma se min mel ringot eng ma soilo in kan thlenga anin khatin kan thumura zuala mel hmu tur omlo ero makka tiviau zuala vek ani tro ti a ka zo chuan a bu ngata
lung chatakin min ena za po soiloin ka pom ta chota thil thlen dan hriat chak kan tam si a thingphur tura ka chuak kha uzual anen kanin hmu a ka u te tlan dun atang khan uzual hi ka hlau to hrim hrima biak po belovin ka kalpela ma se min zui rureng lo ni in kanin ani taber mai ka em le nam chu ka da loka saphai lui lampanin katlan thata chiama min zel boxi mi pa jok na chuan min ron nang chin ta thuaya min man beta dam dia rom lam min pan puya saphai li leng kirlama min hnukla a kaka a hno tata wang in ka au chuak thei si lo ti chuan lungpui ngengin min thut tira I u ruati khan min phat san to a nang hi ruati nen dang lam de in nei lawa chu wang chuan kabula om tur ini tuna tang chuan kata ini to ati a ka chap pura a chak boxi ka thu io yangem ati chuan kalu ka bu a ti chuan ka kut a phuar na chu aron phela tetia phel vel chuan ka thei to pana in akapa katlo meka chak to kin ka veilam ngo a katlan lut ngala biru titi in katlana kalu thuk tela ka bo ta der mayani khuaron thima kongchin ka hreto silo min lo zon tak mielin ti in thing tuluang bula ka thutlai warta a ma se ka lo mu hila ka har chuan khuwa lo war to a kongpo tumin ka wak le tawak wak mai ani ati a kalainat kher mai nangma chawa saphai lilama ikal kha lian zuala talui kal holam khan an hmu chani om khan an soi si a wal upa denga chuan lo ti a ami tui hruk pa in ni e khan lian zuala te kha mit mein ka hril na sa sin lian zuala te thom a hriat vele khan kong chaka abiru ngala I tong vai chuan an ma ni chop hian ka that vekang chu ti in min vawa chem hriam set a keng boxi a ka soingam ngang lo ani no pang mai aleni boxi ati a akut chu ka vavuana ka khongai tak zat ani zuala chunga thinrim wal thazarwal ho chuan anin chua sam tumin anlo vari krap mana ma se khotlang hruai tu ten an khap thei rama zanri ei a hun to awang in zan aleng tura in tha in kan ho pheita a ka ho phei chu puro thuam aizol kal ho nen kanin to ka min man chata lo let le mai te ati supa thil dik lo oma ka hriata wangin ka let le ta a an in kan thlan chuan a han thu khomuanga than pui chuan hlo thon mel deuh hian alo ena puro thuam a chuan muang char hian mingpui puya chanchin kan hriat chhun chu khatia an tlan dun hnu ni thumna khan aizola a in chu hral akal bo le tangal mai ni awmani ruati phei chu tu manan hmu ve lo chung le khat anei box hi lowa anu lait eng ma lo hrewe ho box hi lo thi ngai na ka hreta lo khop mai chuti lai tak chuan thom beng chang tak aron oma pon lam thom chu a thum ngal haka thinrim in tho sakara thunei mel taka papakhat tong long ari boka kongka zona ding te chu an tre haka police uniform ha paza om mel takhi aron luta anunga chuan kala hmu ngai lo mi papakhat hi aron lut boka kutkol abuna anung bera chuan ka thian pa tuna ka hmel ma lo ni ta zuala chu aron luta a hmai chu a khem niana tlangwal kut zaho kut atuar lek anima na ai te pui chu azen rak raka kan hma chuan adinga akut chu a phora ka rei ru ro ti dona ti sala fil zo che silo lubung ra pom zet hi a chip sama thamin puro thum ma chuan alek kanga heile ifanu rem ruate chu ati thum chaka amit meng chu huat na hlir hian akhadani ber thanpui chu kawakua alo khur zoi mai thlabar mang ang takin zuala chu a han mel tok zuala chuan kei chu mu sit mel zet hian minron mela ka thian thaber chuan ka bial nu thatu kha anei do namo atita a thom chu are tlok mai puro thuama makti mel chu ka ngai event man lo ka bial nu thanpui min ko na po ka ngai sakman to heklo zuala ma chuan wadingin tenom pa tun thleng pon ithil ti te kha zep ilatumamo khoinge thi thleng I had in beilo lo teng ka ti tuara akor oma ka wa thama ka soi noka amit meng fim tak chuan min mel ngota anui mel chuan min ti thin ur zuala police chuan min lo phi soka nang kha om mai ro I thian pa puina awang chawa tual thattu te man thei kan ni hi min ti ta zeka le
than pui I chung te le khotlang mi te hi thu dik han hril ta che I thu rual pui pa hian engkim a sei vek to ania ti pa in mi khwal pa beng a chuan a piai nok noka zuala chuan tha chak mel pu hian than pui chu alo mel ngot ngot boka thil thlen dan hi amak lutuk engma chu ka hre thiam lo in sei om zia pakhat ma ka hrelo ati tham chala chia mo riat puya te u nau bo ma zana thil thleng kha ka soidon em ni nge ibial pa puya hi ka soitir zok don zuala chuan se chil nok nok hian ati a ibial pa puya ka beng a ring viau ole ka soyang ka thil ti kha ti lo theilo kani wang ani e upuya hian ka u kha adu tak zeta ma se ka uin u zuala lo chu a hmangai thei si lo upuya nen hian kan in kom thei viawa a chan chin te ka zot fo thin ti chuan ram ruat na thalo tak ka nei ta a hau sak zia te ka hria a sum nei sak dan ka ngai to ta a bula chuan ka u hi inei thei nan thei top ka chuanga ma se lo min pe ka nga yang ka ti a alawin huam kher mai kan tum dan chuan ka u ane irwalin aizola a in chu hrawlanga poisa chu zat le zatin kanin semang ti in chutia kanin komun tak nu chuan ka ngai na taviau maya ka bialpa hming puela alo hongai box si lo ka u ti pui tum si khan ama upuya chu ka ngai zong ti ti taringot maya ma se ka soi chuak ngai lo uzuala bula ka u le upuya te om dan mak ka ti thu te ka soi ta zau zawa tlang thang kopin an lo om ta hiala ma se he mi chung zong hian ka u hi voi khatma apel he ngai lo ti hretu kani uzuala po hril fi atum thina ma se kong katiping zel thin ni khat chu upuya nen lawa kan kala thlama chuan kalo tumruk ange in kan cha sualta a poi kati hau lo a chan chu upuya zun khan min phuar ngat lutuk tlat ka u po katana nok sak ta thuaya chutiang taka si nip chu upuya chuan min be sei zui ta zela kalowin phal rai ve mi boka ma se ka u nen an tlan to miau awang in tu man min ring hlal ngai lo chutiang khopa atana kain phal nu po a upuya chuan ka u a be sei na chu alada bo theilawa chu chuan min run ta ema na hi ka ti thin hle ani phubari ngot ka ngai tu a kha thil than ma zana uzuala lo leng ho hnu lok khan message ka wathona ka u te hi tlan dun an tumin ka hria naktuk zana dam dia ruama lo changro ti ka wathona ka u chuan uzuala chu eng ang pon hril via po tumma se a ben khon du to lo hrim hrima chutakara ka u phone chu tuya ka thlak saka a chiata wangin anin biak po thei lo na rei to ani uzualan ka u mu tuma a bek bor chang chuan upuya ka hril vara a chok boi zel thin ti chuan no pangte boma zan khan ka u bula uzualan dam dia ruama alo ngak don che tlan dun mai ro ka ti a an ma khuangai ni om takin ka oma ka ti tak tak reng boka in rudai se upuya chu pumbil ila ka du ani ming puya lo ho don ti ka hrebuk nen man mo tak zeta chet angai ani upuya bula chuan ka u nen tlan dun ro uzuala thin thokin ru katumania ka ti thunga uzuala le ka u in rulai mu ve se a bei donganga ka bula alo let le ka bei se ni kan pathumin dam de ruam lam chu kan panta a upuya chuan engwanga kal ve nge kani min zota ka u bula dot ka sei thu le ka kal ve lo chuan a hruai thei don lo thu ka hrila a o i ve mai boka riruin ang lo takin kan kal tham thama uzuala ka kol tlang thei to silo ruam kan han lut chu uzuala mel mu tur awm ta silo kamang an chanta a ka ula chuan min zot chen mai boxi upuya la abang bo bok chutia kan han in hial ta ka chuan thudik chu soilo thei lowin kan omta ani ka u chu athin rim ema upuya nen kan che sual to thu a hriat phei ka pa bula hrila min vota a upuya la ka bumna awangin athin rim boka ka u chu ho atumta a upuya chuan a zuita a ka thinlung anata ema ka bula phul ro chang thatak tiang kom atana an sui an hlui hlon le tak ni om tak hi ka chu wata ril ru so bul chungin ka u chu ka wapana eng soi sat sat lawin alua ka hlap ta thuai maya atlunga la aron thole main ka hlap le popa che chang tura om talo
tuna chuanin pui ka nih na dal thei an om ta lo ti in upuya chu ka vapana rap thak ti mel zetin min lo mel renga ka that ve ngal jok don che em ni ka tia min hlau khop mai ti chuan rem ka ruat ta a ka u ruang chu kong thlanga kan paya upuya chu kho then oma kal tur le atu ka helai hmuna in hmule turin ka tia aron kal lo ni chuan ka u chu ama tha ani ti in ka report ang ti in ka vawa min hlau to em awang in ka thu a ko ngilin a zawmani ti chuan keima chawin ka hota a ka u thla rau chuan min zui ve zel ani hian ka hria min khoi thei chuang lo ti in ka in ti pau khau tlata konga tu ma ka tok lo boka ka thoveng huai mai ti chuan atu ka chuan thing phur chuan lamin safai lui lam chu ka pan le ta a dam dei roma chuan upuya chuan min lo nga reng to a ka u ruang chu da that dan tur kan ngai to a tu pon mu se tu ruang e ti an hriat lo nan alu chu ka tan ta a ataksa chu kan zona leng kira khan kan paita ani ma se hriat puya te u nau khan min lo mureng chu ni in an tlan chhia chu kan uma ti ngai na om hek lo hriat puya kha chu ka sa ta anau kha chu ka rek hlumani ti chuan leng kira khan kan pai le ta a upuya chu zui ho ka tum ta a ma se ka han ngai to chianga mi ten min ring hlel dona kan hriat awangin ama chu bibo le hri phot tur in le boruak a ziawm huna aizola in mu kan tiama engpo thengse ama chu mo phurtu ani don thu le tual that tu ti a ka hek dan turte ka hril veka min hlau buka ka thu chu azom lo ngam ka ring lo ti chuan huna lo kala uzuala hin min ring hlel tlata hriat na kaneya ka hlau thong ta a tum aya ma a aizola chok angai don ni in ka hria upuya pon in a hral to thu le champhai lama in a lei to thu min ron hrila ti chuan man ni zinga khan min lo bia a dam diai roma min lo nga thu le chuta tanga ralwana pheya ralwana tanga aizol chho adu thu aron seya makchu ka tidawa ma se kan khu atanga aizol chho chu a ol samdon lo ti ka hria tin mi bo anga min ngain ni sari hnuwa min vui mai se ti ka du boka ti khan ka chuak ta a ma se ruwa ma chuan upuya mel re mu tur om lo kol ka tuma atlang thei si lo rei tak ka nga ka khuwa thim zui ta a min ron zon lai khan kalo mu hil tak taka engma ka hrelo ani ka har chuan ka soi to ang khan ka waka nangni khan min ron muta ani puro thuama room hut ri ka hriat rual chuan thanpui chu chuata a hnukla a thin rim se chil nok hian miten omnu I ui thatamo no pangpoi soi lo te po kha I lo thatamo mi pui te u min hra thiam te u he mi hring hi dam reng tlak ani lo e ti le a ul bun silai awa chu nga la police le uai me hruai tu then khat te chuan an lo dom bet vata a thi sen zam te chu apong trol mai than pui nu le anawero an trap tlok tloka